Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Wraspati Kliwon, wuku Mrake, tanggal 8 Januari, warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, seniman drama gong lawas kebanggaan Bali, Profesor Doktor I Wayan Sugita, M.Si., séda ring rahina Anggara tanggal 7 Januari 2026 ring RSUD Wangaya Denpasar. Sang palatra nilarin manah duka nénten wantah majeng keluarga nanging taler majeng baga seni, akademisi miwah krama Bali. Prof Wayan Sugita kalokta pinaka seniman drama gong legendaris. Pamekasnyané nglintangin tokoh khas dados Patih Agung, karakter sané kuat, kersa Prof Wayan Sugita salantang nglimbak ring baga seni, tios madué kabisan ring bidang seni. Prof Sugita taler pinaka guru besar bidang seni sané madué sarin pamargi pinih becik, saha madué dedikasi sané ageng ring baga pendidikan. Silih tunggil alumni UHN I Gusti Bagus Sugriwa, Widya Chandra Prawartana éling ring pendidik kebanggaanipun, inggih punika Prof Wayan Sugita. Salami ngicénin peplajahan, Prof Wayan Sugita akrab sareng mahasiswanyané sané kantun kainget kantos mangkin. Prof Wayan Sugita setata ngélingang indik integrasi adat, tradisi, budaya, miwah seni pinaka penyokong pangawit peradaban Hindu. Saking mata kuliah sané kaemong, saking basa Kawi, Jawa Kuno, Dharma Wacana, Estetika Hindu, Budaya Sosial, ngicénin wesanan miwah kawigunan anggén bekel majeng mahasiswa sané majanten pangerohan inucap sida kalimbakang becik ring tengahing krama wiadin ring genah masugina. Pengajaran terkait dengan estetika Hindu yang telah beliau ajarkan dan didiseminasikan ke dalam bentuk mahasiswa di pasca sarjana untuk di jenjang strata 2 yang kami ingat selaku sebagai alumnus adalah terkait dengan tari-tari keagamaan, yaitu tentang Triwisesa, yaitu Satyam Siwam Sundaram. Bagaimana seni itu memiliki produk untuk sebagai media penyuluhan agama dan sekaligus sebagai produk untuk profan dan juga sebagai salah satu bentuk seni sakral yang dikembangkan lewat seni tari itu sendiri. Dan seni tari itu juga dikembangkan lewat dari sisi Satyam Siwam Sundaram sekaligus juga Iksa, Saksi, Bukti, Tatwa, Kala Tatwa. Kemudian di satu sisi juga Bisa, Dadi, dan Pantes itu selalu beliau kembangkan lewat Wirama, Wirasa, Wiraga, tandang, tangkep, tangkis yang kami selalu ingat selaku alumni di Institut Agama Hindu Negeri di Denpasar. Dané ngawewehin, silih tunggil mata kuliah Prof Wayan Sugita inggih punika Estetika Hindu, sané kalimbakang majeng mahasiswa pasca sarjana. Prof Wayan Sugita setata ngélingang indik ajahan Triwisesa, Satyam, Suryam, Sundaram, asapunapi seni madué produk anggén jalaran media penyuluhan agama, sapisanan produk profan, tur silih tunggil wentuk seni sakral, nglintangin sesolahan seni tari. Juliana miwah Hendra, Bali TV. Pamiarsa, Bali sisi kelod pacang dangan nampénin sabeh antuk intensitas sedang kantos tinggi salami tigang rahina pungkuran antuk kecepatan angin 40 kilometer a jam tur agengnyané ombak kantos 2 meter. Nanging kakantenang kantun aman majeng bendéga sané mencar utawi anggén nyebrang. Manut Prakirawan Cuaca BBMKG Wilayah 3 Denpasar, Eka Putra Wirawan ngawedarang, ring bulan Januari kantos ring pangawit Februari, katarkayang pacang dados puncak sasih sabeh antuk intensitas sedang kantos intensitas tinggi sané kauningin ring Bali sisi kelod inggih punika nyayubin Denpasar, Badung, Tabanan, salami tigang rahina pungkuran. Sabeh nglintang kawewehin kecepatan angin 40 kilometer a jam. Antuk agengnyané ombak kantos 2 meter. Nanging, kantun kakantenang aman majeng bendéga anggén mencar miwah nyebrang ring Selat Lombok utawi Selat Bali. Masih perlu diwaspadai sampai Februari ke depan, dan diperkirakan juga puncak musim penghujan itu ada di antara Januari atau awal Februari. Jadi, itu masih perlu diwaspadai hingga Februari ke depan, bahwa, apa namanya, intensitas hujannya itu makin intensif. Nah, untuk potensi hari ini hingga 3 hari ke depan itu, secara umum masih diprediksikan berpotensi hujan dengan intensitas ringan hingga lebat di sebagian besar wilayah Bali. Nah, kemudian untuk kondisi angin juga perlu diwaspadai, terutama di perairan selatan, apa, di pesisir selatan Bali, itu kecepatan angin diprediksikan mencapai 40 kilometer per jam. Nah, kemudian untuk ketinggian gelombang juga masih perlu diwaspadai, terutama juga di pesisir selatan Bali itu mencapai 2 meter. Sementara untuk kondisi, apa namanya, penyeberangan, itu berdasarkan model itu masih kondusif dengan ketinggian gelombang maksimal mencapai 1,5 meter. Agus Diatmika, Bali TV. Indik mecikang MBG ring Buleleng, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 08123912361. Jaga Baline, jagat duene, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat ita, jaga Baline. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti, nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, grehasta, greha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wenten Betara niki. Sang raga ngae macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi murip niki. Jawin mari, purana narine mati, di Bali kalpaganya. Lalu, dane wenten. Telepon nadi, seru bilang wai. Ngae semangat mekuli. Kota Paris, edot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng rajeg mecikang pamargin program makan bergizi gratis, MBG, mangda sida digelis karasayang kawigunannyane majeng krama. Saking anceng 60 SPPG, rauh mangkin Buleleng wau madue 23 unit aktif beroperasi. Tios digelisang, mutu miwah keamanan pangan dados uratian utama, samian dinas sane mapaiketan mangdane mecikang panureksan antuk bahan pangan sane ngranjing dapur BMG, sapisanan nyelehin pola pamasok mangda pamargin program nenten ngawinang panincapan arga pangan ring pasaran, taler kaaptiang sida mawasana becik ring baga ekonomi, panyarengan angga usaha miwah pamasok lokal, kaaptiang sida nglimbakang perekonomian daerah, mungkah selah pakaryan, saha ngukuhang ketahanan pangan lokal. Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Buleleng, sapisanan Sekretaris Satgas MBG Kabupaten Buleleng, Dokter Sucipto, maosang ring panincapan kualitas layanan SPPG rajeg kamargiang, rumasuk mecikang fasilitas dapur, kapasitas sumber daya manusia, saha mecikang mutu tur keamanan makanan sadurung kalimbakang. Memang kita paling siap. Dulu tuh kita nggak dilibatkan dulu. Sebelum ini pengubahan izin ini kan belum dilibatkan kita. Maka setelah dilibatkan, harus mengundang PTSP yang mengeluarkan izin sebenarnya. Kita nanti memberikan rekomendasi berdasarkan itu, SLHS. Karena dari ini kan memang kita punya ini peran di situ ininya, penerbitan. Lianan punika, paket MBG taler ajeg kautreksain mangda kandungan gizi anutin pabuat tetujonnyane ring sajeroning mastikayang pemerataan layanan pawangunan SPPG ring pedesanan kasokong mangda samian krama Buleleng sida ngrasayang program inucap. Yasari Yuli, Bali TV. Indik nambakin gangguan Kamtibmas, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Senja malu, nyén sujatiné adan I Luhé, terus terang beli. Beli yang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabuté di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, lapangan Puputan Margarana Renon, Denpasar Timur, kantos mangkin kauratiang khusus saking baga kepolisian. Mawinan parikramane ring lapangan inucap padet, utamanyane ring rahina Redite kantos sida nangiang kahanan kaon sakadi curanmor tur mauyutan. Kahanan inucap kabaosang Kapolsek Dentim Kompol Ketut Tumiasa, nampenin kahanan Kamtibmas ring galah pungkuran, wilayah Dentim majanten manggihin makudang-kudang pikobet, sakadi kasus curat, curas, saha curanmor, kantun dados uratian. Lianan punika, gangguan Kamtibmas sakadi mauyutan, masiat kantun sida kapanggih, paiketan dane sampun mautsaha antuk mungkas selah pamargi, tur nampenin bahaya punika sakadi ngulengang panyarengan Babinkamtibmas ring desa-desa, ngicenin pawarah Kamtibmas majeng krama, tur masikian sareng krama nambakin gangguan Kamtibmas. Lianan punika, panyarengan Babinkamtibmas taler ngicenin panguruhan indik katreptian, saha nambakin gangguan Kamtibmas sane lianan. Tentunya kami dari Polsek Denpasar Timur sudah berupaya dan mengambil suatu langkah-langkah, strategi ke depannya, salah satu mengedepankan daripada peran Babinkamtibmas di desa-desa atau kelurahan untuk memberikan suatu himbauan Kamtibmas kepada masyarakat dan warga yang ada di desa dan kelurahan untuk bersama-sama, ya, mencegah dan mengantisipasi terjadinya gangguan Kamtibmas. Selain itu juga peran Babinkamtibmas ini bisa memberikan suatu edukasi, pemahaman-pemahaman terkait dengan ketertiban dan gangguan Kamtibmas lainnya. Dan selain itu juga langkah kami adalah mengoptimalisasikan lagi atau mengoptimalkan kegiatan preventif, yaitu terutama patroli yang kami gelar baik siang maupun malam, juga sasarannya adalah masyarakat ataupun komunitas-komunitas, mencegah adanya gangguan seperti trek-trekan yang ada di wilayah kami, tentunya seperti wilayah Renon, kemudian bypass di Bagus Mantra masih bisa menjadi potensi gangguan anak-anak remaja, terutama yang lebih spesifik yang ada di Banjar Sandi sendiri, di mana setiap hari Minggu banyak masyarakat yang melaksanakan aktivitas, tidak hanya berolahraga saja, tetapi kegiatan-kegiatan, apa, rekreasi, dan itu potensi kerawanannya cukup tinggi yang perlu kita antisipasi. Dané ngaptiang kramane mangda waspada ring dija magenah, saha sida ngedohin sarwa pamargi kaon, sakadi ring margi agunge nenten saling cureng sane sida ngawinang kramane masiap. Dane nyarengang samian krama antuk sinarengan ngemit Kamtibmas mangda setata aman. Ngurah Ken miwah Mastika nguningayang. Indik prajuru banjar nyelehin duktang, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Dua, empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung matulang lindung wastane nganggo bayusan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, akéhnyané gangguan Kamtibmas, utamanyané sané nyarengang anak kos, patut katampenin pinih becik, sakadi sané kamargiang prajuru Banjar Buaji Anyar, Denpasar Timur, kasarengin Babin Kamtibmas miwah Babinsa, sané mupulang krama sané madué rumah kontrakan miwah kos-kosan sané kaaptiang masikian ngemit Kamtibmas. Ngenénin pangupaya inucap, Kapolsek Dentim Kompol Ketut Tumiasa maosang, Ring sajeroning nambakin Kamtibmas ring wilayah Denpasar Timur, patut kauningin, yening wilayah Dentim rauh saking 11 desa miwah kelurahan, suang-suang desa, kelurahan, madué karakteristik utawi kerawanan wilayah sané mabinayan, rauh mangkin paiketan dané kantun uleng ring gangguan Kamtibmas. Inggihan akéh kapanggih gangguan Kamtibmas sané rauh saking penduduk pendatang, paiketan dané mautsaha antuk maprakanti sareng baga desa miwah kelurahan antuk nyelehin becik pangrauh krama pendatang ring Denpasar Timur, ngeninin indik pabligbagan sareng sané nuénang rumah kontrakan utawi kos, manut dané kahanan punika amongan desa miwah kelurahan. Di masyarakat berkembang banyaknya gangguan Kamtibmas yang di, apa namanya, dilakukan oleh masyarakat atau penduduk pendatang. Nah, tentunya kami melakukan langkah-langkah upaya bekerja sama dengan desa dan kelurahan untuk mengantisipasi terhadap warga pendatang yang ada di wilayah kami. Untuk penekanan terhadap pemilik kos atau rumah kontrakan seperti apa? Jadi, terkait dengan komunikasi dengan pemilik rumah dan kontrakan, ini sebetulnya ranahnya dari desa, bagaimana desa dan kelurahan atau dari desa adat memiliki suatu aturan, rarem, apa namanya, yang disepakati. Tentunya kami dari kepolisian sangat mendukung langkah-langkah upaya dalam hal pencegahan. Dan tentunya kita tetap menghormati kehormatan setiap warga negara, ya, untuk bertempat tinggal di mana pun itu juga harus terjamin keamanannya. Tentunya harapan kami juga di situ ada suatu tanggung jawab bersama, ya, bagaimana masyarakat bisa menjaga keamanan ataupun mereka terhindar dari kejahatan itu sendiri. Nanging paiketan dané kantun nyinggihang hak setiap warga negara antuk meneng ring genah ring Indonesia tur mastikayang kaamanannyané. Lianan punika, kaaptiang taler wénten rasa tanggung jawab antuk ngemit katreptian saha nambakin kahanan kaon. Dané taler maosang, krama ring Kota Denpasar cukup urban, punika mawinan Babinkamtibmas Polsek Dentim rajeg ngicénin pendampingan ring désa binaannyané soang-soang. Ngurah Kén miwah Mastika nguningayang. Orti iwawu pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.